Yasuɛ, luleɣ-d i wakken ad yi-tɛecreḍ ṛṛuḥ-ik, ad dduɣ di lebɣi-k. Tessawaleḍ-iyi-d a mmi, textareḍ-iyi si tazwara, s leḥmala-k teččureḍ-iyi, di tḥeqqit-ik treṣṣaḍ-iyi. Tessawaleḍ-iyi-d a mmi, textareḍ-iyi si tazwara, s leḥmala-k teččureḍ-iyi, di tḥeqqit-ik treṣṣaḍ-iyi. D imekdi, d imekdi, d imekdi ay telliḍ, ay Illu-nneɣ. D imekdi, d imekdi, d imekdi ay telliḍ, ay Illu-nneɣ. Luleɣ-d i wakken ad k-ɛebdeɣ, ay Illu. Luleɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, a Yasuɛ. Luleɣ-d i wakken ad yi-tɛecreḍ d ṛṛuḥ-ik, ad dduɣ di lebɣi-k. Luleɣ-d i wakken ad k-ɛebdeɣ, ay Illu. Luleɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, a Yasuɛ. Luleɣ-d i wakken ad yi-tɛecreḍ d ṛṛuḥ-ik, ad dduɣ di lebɣi-k. Seg wul-iw bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ, s ṛṛuḥ-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s tezmert-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s yixef-iw bɣiɣ ad k-ḍefreɣ. Seg wul-iw bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ, s ṛṛuḥ-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s tezmert-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s yixef-iw bɣiɣ ad k-ḍefreɣ. Leḥmala-k, leḥmala-k, leḥmala-k tettdumu ur tfenna ara. Leḥmala-k, leḥmala-k, leḥmala-k tettdumu ur tfenna ara. Ameslay-nneɣ ɣef widak yumnen s Lmasiḥ, est-ce que mbeɛd lmut-nsen daymen zemren ad ilin, ad alin s igenwan, neɣ ahat ad idiren quelque part, neɣ ilaq ad ṭṭsen qbel, mbeɛd ad d-kkren? Nniɣ-d yakan d akken Ṛṛasul Bulus igzem-itt di ṛṛay, d akken deg tebrat-is i wat Tisalunik, ixef wis 4, taṣeddart 13 ɣer 17, yenna d akken widak yemmuten ṭṭsen, mi ara d-yuɣal Lmasiḥ ad d-ḥyun tikkelt nniḍen. Dɣa ayagini ibeggen-d belli ma yella ḥeggu, lmeɛna-s yella yiḍes. Maca llan kra n les versets, atmaten-nneɣ ur ten-fhimen ara mliḥ. Xaṭer pour construire une doctrine solide, ur ilaq ara ad tcontredit l'ensemble des autres textes. Iwakken ad d-nmeslay d akken widak yemmuten zemren ad ruḥen s igenwan directement, atan akkagi ncontredit aṭas n les textes deg la Bible, xaṭer la Bible teqqar-ak d akken widak yeṭṭsen, widak yemmuten, cban widak yeṭṭsen. Ecclésiaste, Psaume 146, les psaumes aṭas, Isaïe, ad nwali d akken tira iqedsen merra teqqar d akken widak yemmuten ṭṭsen, ur ẓrin acemma. Dɣa, llan kra i yeqqaren xaṭi. Deg tektabt n Luqa, deg Linǧil n Luqa, win i yettwaṣellben akken akked Lmasiḥ, yenna-yas: "A Sidi, mmetki-yi-d asmi ara d-tuɣaleḍ." Ẓer kan asteqsi n winna, yenna-yas: "A Sidi, mmetki-yi-d asmi ara d-tuɣaleḍ." Dɣa Lmasiḥ yenna-yas deg Luqa, ixef wis 23, taṣeddart tis 43, yenna-yas: "Amin, amin, ad k-iniɣ, ass-agi ad tiliḍ yid-i deg lǧennet." Dɣa aṭas n imasiḥiyen ad k-inin: "Voilà, ameslay-agi n Lmasiḥ, dagi yenna-yas, ad ak-d-iniɣ ass-agi ad tiliḍ yid-i deg lǧennet", lmeɛna-s, ass-nni, amakur-nni neɣ win akken i yettwasellaken ad yili ɣer tama n Lmasiḥ deg lǧennet. Déjà, ilaq ad neḥṣu d akken, mi d as-yenna akken Lmasiḥ yenna-yas: "Amin, ad k-iniɣ ass-agi." La promesse, yefka-yas-tt ass-nni. "Amin, ad ak-d-iniɣ ass-agi. Ass-agi ad ak-xedmeɣ une promesse. Ad tiliḍ yid-i deg lǧennet." Mais aṭas i tt-ifehmen avec un autre sens. "Amin, amin, ad k-d-iniɣ, ass-agi ad tiliḍ yid-i deg lǧennet." Or que même Lmasiḥ ass-nni ur yuli wara s igenwan. Ayagi nezmer ad t-id-nwali deg Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 20, taṣeddart tis 17. C'est pour ça, ay atmaten, avant de construire un concept, neɣ une idée, neɣ une doctrine, ilaq ad tt-nɣer, ilaq ad tt-nebnu ɣef tira iqedsen, ama s Lɛehd Aqdim akked Lɛehd Ajdid. Deg tṣeddart tis 17, yenna Yasuɛ, yenna-yas, mi d-truḥ ɣur-s Meryem, tebɣa ad t-id-tmass. Yasuɛ yenna-yas: "Ur yi-d-ttaṭṭaf ara, mazal ur uliɣ ara ɣer Baba." Yenna-yas: "Mazal ur uliɣ ara ɣer Baba." Amek ad ixdem une promesse i yiwen deg Luqa, yenna-yas: "Ass-agi-ni ad tiliḍ yid-i deg lǧennet", netta mazal akk ur yuli wara? Ɣef ddemma n wayagi, ay atmaten, a tiyessetmatin, iwakken ad nemmeslay ɣef lḥaǧa neɣ ɣef tɣawsa, ilaq vraiment ad tt-nẓer deg les dimensions n tagla-s merra. On ne peut pas construire une doctrine ara yilin contraire à la parole de Dieu, ama deg Lɛehd-is aqdim neɣ deg Lɛehd-is ajdid. Lɛehd aqdim d Lɛehd ajdid qqaren-ak d akken widak yemmuten d widak yeṭṭsen. Mi ara d-naf un passage un peu difficile, ilaq ad neɛreḍ i wakken ad t-nefhem deg lebɣi n Sidi Ṛebbi s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ɣef ddemma n wayagi, Lmasiḥ ixdem-as une promesse, iweɛɛed winna i yettwaṣelben akken ɣer tama-s, d akken atan ad ak-d-iniɣ ass-agi-ni, atan ad ak-promiɣ ass-agi, ad tiliḍ yid-i deg lǧennet. Ad as-d-yerr i tiɣri-nni n dagla-s, ini-as: "Mmetki-yi-d asmi ara d-tuɣaleḍ." Ula d Ṛṛasul Bulus, deg tebrat n wat Filipi, ixef amenzu, taṣeddart tis 23, yenna-ak: "Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Lmasiḥ." Ad neḥṣu d akken iḍes-nni ara yeṭṭes akken lmumen, win yemmuten, ulac le concept du temps dinna. Asmi ara d-ḥyun widak yemmuten, ur ttḥussun ara s 3000 neɣ 4000 iseggasen. Am akken ɣelqen tiṭ-nsen, ad d-ḥyun umbeɛd ɣer Lmasiḥ. Ɣef ddemma n wayagi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ula d widak yemmuten deg Lmasiḥ, mmuten s usirem d akken ad d-yas wass anda ad d-ḥyun. Mačči ad ruḥen directement s igenwan, anda ttwadéveloppent d'autres théories, keččmen yimdanen d widak yemmuten, heddren yid-sen. Ayagini, il est contraire ar wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣef ddemma n wayagi, ilaq ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi akken i t-yebɣa Sidi Ṛebbi, mačči akken i t-nebɣa nekni s yimdanen. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen. A Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, isem-ik ad ittuqeddes. Lḥekma n tgeldit-ik ad d-tas. D lebɣi-k ad d-iḍrun di lqaɛa, akken i d-yeḍra deg yigenwan. Efk-aɣ aɣrum-nneɣ n yal ass. Suref-aɣ ddnubat-nneɣ, akken daɣen ula d nekni nsuref i widak i ɣ-iḍelmen. Ssebɛed fell-aneɣ ajerreb, sellek-aɣ si tkerkas n cciṭan. Imi ar ɣur-k i tella tgeldit, tazmert, lakked lɛaḍima, i dayem. Amin.